suta sușă, hei, vada vos bân, talai dă șoga ta sta, basă vos dă. Suemes hăzga abdin șul de gândi jăgătim, nege sonșa, muinân sos dă. Еду, еду қашықтан, мен вада боза сыққан, мөлдір су бар достар, ей, мөлдір су бар достар, ей, кому надо поскорей. Әкелген балғылақтан, ей, мөлдір су бар, сол таурап шөлдей берер, кейбір қулар. Күніде болса қоздың қыздар ыстыға байла, алып қалма большой удар. Еду, еду ғашықтан, мен вода боза сыққан, мөлдір су бар достар, ей, мөлдір су бар достар, ей, кому надо поскорей. Бауырым, қалжың бұл. Күлкілі емес қой, братан. Ой, ренжіме енді, жүр апарт тастай. Керек емес, жетіп қалдың өшті. Қой, енді ашуыңды бас, жүр отыр. Қызығы кестіре өзіңіз, қандай. Ашуыңды бас, жүр. Кел, кел. Су тасып өлен айды, бей аралаймын, қыздарды қутаңдаған. Қаламаймын жылтаңдап кейбіреулер әуре боп жүр, так что ондайларға қарамаймын. Еду, еду ғашықтан, мен вода боза сыққан, мөлдір су бар достар, ей, мөлдір су бар достар, ей, кому надо поскорей. Еду, еду ғашықтан, мен вода боза сыққан, мөлдір су бар достар, ей, мөлдір су бар достар, ей, кому надо поскорей. Hey! Апшоу! Саламатпыз. Кім керек саған? Мен ғой, Қайрат, танымадыңыз ба? Сіздің тәтеңіз Әмина апаның немересі. Иә. Кежебек ағам білесіз ба? Иә. Сол кісінің бөлесі Роза апаның немересімін. Роза апаның немересімін дейді? Ал немересі ол таңғалдай? Не керек саған? Сізге апамыз орындамады ма? Қап, миым сасып қалған ғой. Қайтсем екен ба? Үйге. Ойбай, мен сені танымай қалыппын. Баяғыда кішкентай бала зіңгіттей болып өсіп кетсін, мен сені қайдан танимын, көрмегелі қай жыл. Ай, ауыл аман ба? Қанат ағам қалай? Шүкір бар, аман есен, жақсы ғой, жүр ғой Қанат аға. Кто там приехал? Это ваш братишка приехал. Как всегда бізде ауылдан жіберіпті ғой. Кел, кел, келе ғой. Анау сенің ағаларың аш үйде. Үйде бар, қаздару болса. Ичо, чо вчера было? Два-два было. Два-два? Два-два, айтар, кто вы? Ассаламу алейкум, жігіттер. Не обращай внимание. Менің есімім Қайрат Болат. Өздерің кім боласыңдар? Чего вообще говорите? Чего он говорит, а? Кім боласыңдар? Кім боласыңдар? Кім боласыңдар? Ты прежде чем к нам обращаться, сэс говори, потому что здесь реальные пацаны. Мы самые крутые парни в этом районе. Нас уважают. И в любой клуб бесплатно запускают. А такие, как ты, после нас салфетки подбирают. А ну
Ну-ка, Арсенчик, зачитай, давай. Наши друзья с нами всегда. Да. Потому что у нас много бабла. Да. Алтын Балашки в седьмом поколении. Да. Слушай, братишка, наше варенье. Төбемізде тұр әлі Сол кешегі ерке қыздар енді бізді оғады Кеше біздер ғашық болған кездесуге асық болған Арулар жүр үйімізде Жағдайымыз жақсы біздің жақсы біздің күйімізде Қонамыз, жақсы жармыз сонағыз Қонақ келсе үйімізге бірге қонақ боламыз Кеше біздер ғашық болған кезде сүге асық болған Арулар жүр үйімізде Жағдайымыз жақсы біздің жақсы біздің күйімізде Өзіміз ғой сермейтін Бізде түрлі жұмыстар бар Әйел біле бермейтін Кеше біздер ғашық болған Кезде сүге асық болған Арула жүр үйімізде Жағдайымыз жақсы біздің Жақсы біздің күйіміз Кеше біздер ғашық болған Кезде сүге асық болған Арула жүр Қалаға келген дұрыс бол. Ауылда бекерге сандалып жүретін едің. Біздің үйде жұмыс жетеді. Қарап жатпайсың. Оның үстіне ана біздің үйдің балаларды аурушаң қитетсе болды. Мазасы қашатта тұрады, қашатта тұрады. Өзімде денсаулығым болып тұрған жоқ. Басымның сақинасы ұстайтта тұрады, ұстайтта тұрады. Әйтеуір бітпейтін, жазылмайтын бас бол. Айындамаңыз. Бәрі дұрыс болады. Кстати, сен ана жақта тұрасың. Иә, иә. Мынау ма? Я. Мен мұнда қалай тұрам? Ойы бай-ау, еркек емессің бе? Өзің жинап, жиыстырып, жайғастырып аласың. Зато саған үйде ешкім мәш айтқылмайды. Көзімді жұмсам да көрем сені
Еседі арманның қоңыр желі Куә бол ала тау бақытыма Куә бол көктерек көлеңкелі Куә бол жұлдыз, куә бол айым Куә бол ала тауы Куә бол жұлдыз, куә бол айым Куә бол ала тауы Көп іздеп мен бүгін оны таптым Бастадым бір әнін махаббатты Аққайың аяла барманымды Куә бол көк өзен күліп жатты Куә бол жұлдыз, куә бол айым Куә бол ала тауы Куә бол жұлдыз, куә бол айым Куә бол ала тауы Куә бол жұлдыздар жымыңдасқан Куә бол әппәк ай ашық аспан Алданба жүрегім енді қайта Арманға кезінде есік ашқан Куә бол жұлдыз, куә бол айым Куә бол ала тауы Куә бол жұлдыз, куә бол айым Куә бол ала тауы Жұлдыз, куә бол айым, куә бол ала тауым. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Алло? Алло? Жеңіз сәлематсыз ба? Қалыңыз қалай, денсаулығыңыз қалай? Сіз ондаған орға вообще қуанып кетті, настроением көтеріліп. Дұрыс қой енді бірақ, сіз ғой маған звондаған. Ой, айттым ғой, Жәке, сізге звондағаныма қуаныштымын деп. Менің юбилейімді есіңізге салып қояйын деп едім. Енді келуге тұрсам, сыйлығым ба дайын? О, үлкен рахмет, Жәке. Вообще тауар ғойсын, сыйлығыңыз керек жоқ. Сіздің өзіңіз маған үлкен подарксыз ғой, с бантиком. Тығыз шаруалар да бар еді. Жәке, вы что? Мен сияқты пионерка, комсомолка, красотка нереально. Қалайсыз келмейсің мен туғаныңды, Жәке, пожалуйста. Әдем келіншектер, қыз беруге болмайды. О, оне дегеніңіз? Күтем сізді, күтем. Сау болыңыз. Қайырлы таң. Қалай ақтап тұрдыңыз? Менің қызым қалай? Бүгін настроениесі. Бриллиант! Папара! Оля! О, айналайын! Доброе утро, папочка! Доброе, доброе! Принцесса! Куколка менің, куколка! Қалайсың, қызым? Жақсы! Вау! А что у нас на завтрак? Подарок! Как ты вчера заказывал? Фу, агро. Можно мне лучше кашу? Доча? Папа? Ну, вчера хотела, сегодня не хочу. Ну ладно, доча. Я давно хотел с тобой поговорить, серьезно. Мы с мамой всегда хотели, чтобы ты была счастлива. Я уже не молодой, и мне нужен помощник в бизнесе. Па,
Ты же знаешь, я в твоем нефте, газ, мясе ничего не понимаю. Вот и я об этом. Мне бы не помешал какой-нибудь молодой, сообразительный. Ну, найди кого-нибудь и найми. Ну, это, конечно, можно. Но я бы этому человеку хотел доверять как самому себе, понимаешь, доча? И чтобы он был из нашей семьи. Так. Например. Я, кажется, знаю, что ты хочешь сказать. Ты опять хочешь меня выдать замуж, да? Я не хочу об этом слышать, пап. Ну что ты, доча? Вокруг так много талантливых молодых ребят. Кайрат Тунтеков. Нытик. Алия Капов. Он вообще маменькин сынок. Айхан. Самовлюбленный эгоист. Кто-нибудь вообще тебе нравится? Да никто мне не нравится. Я хочу выйти замуж по любви. И вообще, если честно, я уже не хочу кушать. Из-за тебя. Ну вот, қазіргі жастар осындай. Блин, девчонки, мой отец опять хочет меня замуж выдать. Да, твой папа настырный. Но вот ты попала. Чего вы смеетесь? Мне-то потом жить с ней? Я не хочу. Всяких сотрудников мне предлагают, бизнесменов каких-то. Завтра вообще с фотографией придет. Ну, а ты что? Мне бы так. Ты приглядись, может, найдешь кого-нибудь, может, кем-то получится. Смотри. Нет, я так не могу. Я хочу по любви, чтобы романтика была. Чтоб взаимность. Ну, ты найдешь свою любовь? Что ты будешь делать с этой любовью? Любовь приходит и уходит, а кушать хочется, между прочим, всегда. Девочки, чего вы говорите-то? Правильно, что? Любовь – самое главное в нашей жизни. Ищи. Абас. Хотя, с твоим-то характером, с твоим запросом я не знаю. Да, Жанара. Не слушай, Хайдан. Найдешь ты любовь. Найдешь. Ищи. Стоп, курень. Сама найду. О, менде бір идея бар. Алло? Алло, бұл мен ғой. Менде сізге бір өтініш бар. Тойға осы қаладағы мен деген жігіттердің бәрін жинаш. Қызды күйеуге беру керек. Ага, конечно, конечно. Сау болыңыз. Кімсің сен, қайдасың?
Доча, это я. Можно войти? Зачем? Опять женихов, да, обсуждать? Или может уже завтра свадьба? Да я совсем по другому поводу. Меня на юбилей пригласили завтра. И что? Ну я же у тебя, папа, видный. Ну да. И один. Боюсь, не справлюсь. Может, прикроешь, а? Хорошо. Только с тебя одно желание. Не вопрос, солнышко. Вот звездочка с неба. Зачем она мне нужна? Ладно, я что-нибудь придумаю. Саган, уж звондатым, а? Конечно, уж звондат. Скучаю, где будет прожатор, представляешь? Да ты что? Я? А сенне дедын? Ну, мини дедым, мин айтам. Маған кыршықмыз дедым. Кыршықмыз деп айттым, представляешь? Сосын ол маған айтты сізге. Үлкен сыйлығым бар деп айттым. Енді ондайда қандай әйел жіп мен өзің ойлашы енді. Мына ұнақ жентілмен қой. Сосын, представляешь, ол маған не айтты, білесің ба? Ол маған айтты, жалғыз қызын сенің туыстарымның біреуіне тұрмысқа бергім келеді деп айтты ғой. Прямо солай дедім, а? Қоймайсың енді, енді мен саған өтірік айтпаймын ғой, енді қызықсың. Ойбай-ау, оның қызына біздің балалардан артығы жоқ қой. Ну, енді алдын ала мен еш нәрсе айта алмаймын, енді балаларым өзі келіп бағын сынап көрсін енді. Сен не? Мен балалар менсінбей тұрсын ба? Ай! Ойбай, не болды? Жоқ жаным, саған емес. Қойсаңшы, қайдағы менсінбеген айтып тұрмын ғой, келсін деп енді. Келсін, келсін, просто келсін. Господи, ең болмағанда тегін тамақ ішіп қайтады. Атағыңдер болады. Қызықсың, құдай-ау, кімдер боладың не? Конечно, Элита. Только Элита. Ладно, ладно, жаным. Мен барып дайындала берейін. Жаным, ладно, давай, пока. Сау бол, жаным, сау бол. Давай, пока. Мамбетка. Байғыз, Элита дейді ғой маған. Шығытты көзімізде жанады, әлдейлейді махабаттың балданы. Ғашық болған күннен бастап достарау, азамат боп қалғандаймыз бағала. Ғашығытты жанады, жана берсін, жұбайлардың жолдары бола берсін. Келген жолдар қосылған екі жасқа, бақытты мен байлығын. Жүрек ұғынады бір-бірін, аялайды әлдейлейді күн нұрым. Айтқаны да заң сияқты өзіңе, өміріңе бақыт болған құрбаның. Ғашық отты жанады, жана берсін, жұбайлардың жолдары бола берсін. Келген жолдар қосылған екі жасқа, бақытты мен байлығын. Алыс кетсе күте білдік сарғайып, табысамын жүрек білдеп жанбайып. Арман бар ма ұғынысқан жастарда, ғашық болған жүректер. Ғашық отты жанады, жана берсін.
елки-палки. Ах, не умеешь играть, не играешь. Ща-ща-ща, смотрю, надо тебе забьет. Опа-на. Видел, да, какой пас? Видел? Ничего не видел вообще, ничего пас. А, черт. Ау, жандарым, сол Кудай бере салған. Ағар сен, ағайдар, тұрындар, жиналындар. Біз қыз көруге барамыз. Біз қыз көруге барамыз. Че за қыз? Ну, если симпотный, в принципе, можно, да, Айдарик? Да. Бүгін Айданаға әкесі күйе қарап жатыр екен. А вы у меня опа красавцы. Шешелеріне тапқан. А че за Айдана? И будет потом Айдана Айдару замуж отдана. Но она не подозревает, что наш Айдарик воняет. Я не напрягаюсь, сейчас опять вонять начнет. Эй! Жылқылдай бермей тұрыңдар. Немене байдың қызы күнде күйе қарап жатыр дейсіндер ма? Сендер оның әкесінің кім екенін білесіндер ма? Оның әкесі нефтегазовый олигарх. Өте видексі. Жауырыны қақпақтай, жұдырығы тоқпақтай. Баяғының батырлары сияқты. Короче, қыздарына жақсаңдар. Мам. Как сыр в масле будем кататься? Түсіндіңдер ма? Или как плов в желудке кататься. Или как камни в почках валяться. Ойбай, осыларын айтпайтындар жоқ қайдағы. Қайдағын айтып отырсыңдар, қайдағы плов, қайдағы жылудық айтып отқандарын барғасын жейсіңдер. Ба, мынау бізге берген приглашениесі оқыңдар. Сосын жиналыңдар. Ойбай, асқазандарыңды құрттыңдар ғой. Мынаны да жейін деп отырсың ба? Мынау не? Мынау. Таптасайшы мынаны. Ау, олигархтың қызынан, байдың қызынан құрғалып қаламыз. Мына түрлермен ойбай, ойбай, тартаяғынды мыналар қатынсыз өтеді. Мынау не? Мынау не? Қош. Мам, қош. Тұрыңдар, жиналыңдар. Ойбай, ойбай, үйдің бәрін құртты мыналар. Олигархтың қызынан құрғалып қоямыз. Мен барып тез-тез жиналайын, сендер де келіңдер. Артынан тез келіңдер еріп. Кештің басты қонақтары Досмукасан тобы. Ты что наши вещи ломаешь? Ну-ка, дай корзинчик. Что-то я не слышал про эту группу. Но по-любому, мне кажется, суперзвезды. Пахан олигарх. Ну... Наверное, испанцы. А может, мексиканцы даже. Я слышал, там Мукасан, Курасан. Жоқ, дос Мукасан, мен ең сүйікті тобым ғой. Мен де барайшы өтініш, айтқандарыңыздың бәрін істеймін. И прежде чем с нами поехать, ты должен постирать мои носки, понял? И мои тоже, понял? И перегладить все мои вещи. И мои шнурки погладить. И кроссовки мои постирай. И кеды мои почисть. Это раз. Раз, сосын, пах. А теперь два. Колхозник. Назды күлкің асыл маржаның, шуалы нұрлы жарқын жанарың. Құлпырасың гүлдей сұлусың, бойжеткен жайна шуақ күндей жайнап ажарам. Мың боралған тау шыбықтай, мөлдіреген таңғы шықтай. Жеткен ақ қанатты арманым сен, жүрегімнің аңсары сен, жүрегімнің аңсары сен, сұлу бойжеткен. Қоштасың да біздің арман сырымыз, ортақ болсын мәңгі әмен жырымыз. Жас жүрегім тулап созам мен қолымды, бақытыма балап саған сұлу қыз. Мың боралған тау шыбықтай, мөлдіреген таңғы шықтай. Мөлдіреген таңғы шықтай, сұлу бойжеткен. Ақ қанатты арманым сен, жүрегімнің аңсары сен, жүрегімнің аңсары сен, сұлу бойжеткен.
саламатсыздар ма? Тойларыңыз құтты болсын, кешіміз жарық болсын. Құдай, жандарым менің жарқ ете қалған. Жұмыстарың бәрін бітіріп тұрдың, мен де жиналасам болам ма? Конечно, болат балам. Алды мен есіктің алдындағы мосырларды жинайсам. Ол жақта ылғи ығай мен сығайлар жиналады. Мынаның үстіне тиіп баратын киімі де жоқ. Шоқ-шоқ болып осылай барайын деп тұр ма? Наш бишарашка на что-то надеется? Походу у него с нашими курами не клеится. Уебай, қойыңдаршы. Өзімнің үстіндегі киім де ұнамайтын. Что-то мне не нравится прическам. Жолдан қазір салонға соғайықшы, өзгертіп алайын. Мен барып киініп келейін. Что-то нашей маме в последнее время не нравится. Ну, олигарху она, кажется, точно понравится. Орнына. Қолмен тиіспе. Кір. Дұрыстап сүртпейсің ба? Дұрыстап. Администратор! Дастархан дайын ба? Бәрі нормальны ма? Мадам, все будет в лучшем свете. Точно ма? Точно ғой. Бары бір. Шашы көрдіңіз ба? Өлтіріп жүр. Настоящий бар. Бар. Бірақ бәрі мен шашыма жетпей. Мусорды жинап болдым, мен де сіздермен барсам бола ма? Да без проблем, братишка. Только у нас в машине мест нету. Ты нас догони на другой машине, жақсы ма? Ол қайда. Вон там. Все, давай. Ай, кеттік. Қыздар, шақырған қонақтарымның барлығы келді. Әрине. Сіздің тойыңызға келмегенде қайда келетін? Соны айтасыз? Конечно. Қарамайсыз ба? Қыздар. Әдем екенімді білем. Жаным білем. Қыздар. Франция. Италия. Италия. Қыздар, не білу керек. Шашым нормал ма? Мен негізі сізді күнде прическа жасайын деген, не получилось. Жаным, ал сен никогда не получится. Білесің ба, менің шашым просто бархатный, ал сенде онда шаш жоқ. Келші, келші, бермен келші, құдаша. Бір сөз өйтім көңіліңе ұнаса. Кетшер мен деп ұсама деп зәре жоқ. Не де болса келіп кетші. Көке, қалыңыз қалай? О, бөпе, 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 бөпе. Қалың қалай? Жақсы. Жақсы ба? Жақсы. Қалаға үйреніп қалдың ба? Иә, жайлап үйреніп қалдым қалаға. Бірақ бұрақтың адамдары басқаша екен. Дұрыс, қаланың адамдары басқаша. Ауылдай қайдан болсын. Ешкім ренжітіп жүрген жоқ па сені? Жоқ, жай кегезе кекетіп қояды, бірақ мен ренжімейін. Иә, кекетіп қояды, өздері өмір бойы қалада тұрғандай. Көңілгенің жоқ қой?
үйдегілердің бәрі досым Қасанның концертіне кетіп қалып еді. Мен немен баратынымды да, не киіп баратынымды да білмеймін. Досым Қасанның концерті? Барасың. Уайымдама. Еңсеңді түсірме. Мен саған елде жоқ костюм берем саған. Дос мо Қасан. Так, жандарым менің, бүгін өздерінді әбден көрсететін уақыт келді. Сегодня мы должны доказать всем, что мы лучшие. Оған дейін тамақтарын жеп арыңдар. Жаным ау, әлің кетіп қалады. Сен етті жақсы көретін едің ғой. Саламатсыңдар ма? Ой, Айгүл жаным, қалайсың? Айгүл жаным күшті. Құтты болсын. Рахмет, рахмет. Балаларымды тамақтандырып алайын деп. Приятного аппетита. Рахмет жаным, бара бер, мен балаларымды тамақтандырып алайын, сосын барамыз. Жеп алыңдар. Ет, ет, ет. Итеріп қойындарына су мене. Құрғақ тамақ қоңы үшін дүзіп кеткен. Жеп ал, жеп ал, уақыт жоқ қазірді. Ақ балықтай болып тұрсың кәдім. Ақпақ болып, керемет. Ал человек амфибия деген кинодағы секілді. Бірақ басқасын көреміз ау деймін. Басқасын көрейік. Капитан секілдісің кәді, капитан секілді. Жақсы, жақсы, керемет, бірақ бұл балға келмейді. Басқасын кейіп шық. Менің ойымша, басқасын кейіп шық. Менің ойымша, Қайрат, саған ақ шылдау керек. Бабы чықсы бар, бір жерінде сызығы бар. Бір әдемі костюм көрші, әдемі, мұна болмайды. Міні, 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 тамаша, керемет. Айналшы, бақ шіркін, қандай тамаша, керемет. Міні осы мен барасың. Қалай немен барсам да? Алтын царина мен барасың да, абайыға бұрыласың. Көке, мен асықып тұрым, қалай барамын. Көлігің қайда? Көлік бар ма? Көлік бар, бірақ жарамай ма, рай ма. Жүр көрейік, көлігіңді көрейік жүр. Жүр көлігіңді көрейік. Рахмет, рахмет, айналайын. Әбден сізді, тек сізді күтіп отырмын, Жәке, төрлетіңіз көз. Тойыңыз күтті болсын. Жәке, подарқаға несін әуре болдың? Сіз өзіңіз маған подарқысыз ғой, Жәке. Тебелей ма? Ой, рахмет, төрлетіңіз. Жүре ғой, Жәке, Айдана өзіңізден аумай қапты сондай әдемі. Қожасына дейін сізге тартқан. Менің принцессім ғой. Әдемі, Жәке, Жәке, сөз жоқ әдемі. Айдана, сондай әдемісің, шашыңда, өзіңде, прическаңда, бәрі. Такая молодец, все так классно проходит. Жаныма, осының барлығы оңай шаруа емес қой, білесің ба? Қаншама проблема, қаншама жұмыс, қаншама еңбек. Оның үстіне мен сияқты жалғыз басты әйелге оңай емес, оңай емес. Да. Айдана, білесің бе, қазіргі статистика бойынша бір жігітке 16 қыздан айналады, представляешь? 16 қыздан. Бүгінгі бар ғой, мен вечерге мен барлық жігіттер шақырып қойдым. Түр-түрі, ұзыны бар, қысқасы, қарны-қарны жоқ, билей алатын, билей алмайтын. Бәрін. Қазір бар ғой, вечер басталады ғой, билеген кезде көресің. Кеттік ғой. Сонымен көлігіңді көрсете ғой. Қайда көлік? Мұнау сенің көлігің бі? Жақсы, ойымдама Қайратжан. Қазір сенің көлігіңді басқа көлік қылып беремін. Қандай көлік қылсам екен? Осы көлік саған жарасады. Отыр. Отыр. Отырмай ма? Неге отырмайсың? Кейін әртақ.
Дос Мұқасанның концертіне барғын келе ме? Барғын. Онда отыр. Онда отыр. Міне, астыма мінген аттым, гинадушка. Шабамын көңіл ашып, немінушка. Не стоит на свете, жете туге. Азырақ ойнап күлмей, маладушка. Астыма мінген аттым, гинадушка. Гинадушка. Шабамын көңіл ашып, немінушка. Немінушка. Не стоит на свете, жете туге. Жете туге. Азырақ ойнап күлмей, тебя. Сағырай, детка, ты так хорошо стояла. Выпей с моего бокала. Нафига я пить с твоего бокала? Она на меня запала. Ой, ребята, есть мне кажется, папа думает. Что-то Арсенчик наша жертва не с той ноги сегодня стала. Нет, она на меня запала. На меня? На меня? Пойдем по бокалу. Пойдем.
Боже мой, каков красавчик! Откуда вы появились? А вы один? А пойдемте потанцуем. Не беля мою муху, за. Слышал, твоему отцу нужен кью-балашка? Этот кью-балашка храпит, как Аташка. Я реальный самец. Какой самец? Ты жирная самца. Я настоящий плейбой. Какой ты плейбой? Ты толстый такой еще. Кто толстый? Офигел, что ли? Ты вообще в дверь не можешь залезть. А тебе в лифте все время перегрузка, понял? Ты в бассейне вообще всю воду разливаешь. А ты на фуршете все съел, понял? Ты что, что ли? Ты толстый реально. Ты не можешь стегнуться вот здесь. Ты не видела здесь одного парня? Такого красивого в белом костюмчике. А он еще похож на Кайрата Нуртаса. А. В белом костюме? Да. А он туда, кажется, побежал. Побежал. Что это было? Салем. Привет. Сізді концертке келдіңіз ба? Я қазақша не очень, но шамал білем. Мен де орысша кішкене не істірлеу. Концерт бітіп қалды ма? Концерт? А вот этот номер вам не понравился? Олардан мықты, бірақ дегенмен мен Досмұ Хасанның концертіне келгем. А, Досмұ Хасан? Они это задерживаются, кажется. Ну, скоро приеду. Әлі келген жоқ па? Е, олардың әндері өте керемет. Ах, сіз знаешь, что купесін? Білем. А Жайдарман? Оны да білем. Ал сен Әсем Жұлдыз дегенді білесің ба? Зато ты не знаешь мою любимую песню. Подавыз ба? Нет, не угадал. Светит, как звезда, глаз твоих лучи предо мной всегда. Сердце и судьбу, и любовь свою, все мечты мои, песни и слова, все для тебя. Словно мир забыт, в мыслях только ты, твои глаза, твои слова. Словно мир забыт, в мыслях только ты, твои глаза, твои слова. Я дарю тебе свои мечты, я пою тебе слова.
слова любви. Свет моей звезды, мой маяк в ночи, вечно мне свети на моем пути. За своей мечтой я пройду весь мир, и, найдя ее, сердце подарю ей навсегда. Ты моя мечта, моя звезда, и для меня светишь ты. Светишь ты одна. Я дарю тебе свои мечты, я пою тебе слова любви. О, салют! Папа говорил мне, что в полночь будет салют. Классно, да? Да, классно. Знал сағат. Рахмет. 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 Эй. Эй. Осында күлкілі ма? Ой, кәке, сен бала мені шығаламын. Екеу бір бірге. Ел, неге өлесің? Балады қасың бұл сорлы. Амансыңдар ма? Я жағдай не важнецкий. Шай, кофе, ага, или... Жоқ, боржоми. Боржоми алып кеш? Боржоми жарайды. Подожди. Да. Қызым қалай? Представляете, удивительно таптыныш. Да? С утра комысына шыққан жоқ қой. Таптыныш? Общение. Сағат қашы болды? Обед уақыт. Обед? Да. Таптыныш? Е? Не жатыс? Прикинь? Че? Че вчера было? Пойдем на кухню. Ты чай сундай даст. Пойдем, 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 пойдем. Представляешь, кеш бойы мені қасына шықпай қат. Комплимент айтып қоймай қойды.
Ашты ұят. Қатып, құрып қалды. Ештен енді білдеткен жоқпын. Я, асын білесі ма анашыларының туған күніне не подарить еткен? Бақа. Я, қатымғы бақа. Бақа. Ой, мен жандарымды айтсай. Нағыз жігіт деп соларды айт. Так что айдана тек қана маған келін болады. Донышко моя, ой, донышко моя, иди сюда, ты поцелуй, донышко моя, иди сюда. Тьфу, ёлки-палки. Слышь, братишка, иди воду принеси мне. Сушняк. Кстати, а чё ты вчера не приехал? Чё, машина не завелась, что ли? Нужно было за веревочку дернуть. Ты пропустил такое шоу, Айдана. Ммм, персик. Хорош тебе заливать, Айдарик. Ты вчера весь вечер жрал. А вот я с ней реально зажигал. Да ты вообще бухал, чё ты гонишь? А я у неё номер телефона взял. Ага, ещё скажи, что она тебе айфон подарила. Она вообще мне стрелку забила. И где же? У неё дома. Эй, не гони, а? Отвечаю. И кто отвечает, тот как наш колхозник убирает. Вот ему лапшу на уши вешай, понял, да? Айдана моя. Эй, где сушняк? Иди воды принеси. Иди, говорю, воды. Все, сбох, все. Человек мусорка. Ай, бала, ана холодильник ты маған құлтын айдат деп жүрсің? Сіге қазда жарыса. Я, я, я. Сон айтам. Қызым, не болды? Ештеңе. Ну, почему ты папу не слушаешь? А? Доволен? Ну, почему настроение жух? Просто. Ладно, енді. Әкен кеше немножко перебрал енді. Расслабился дегенде. Ладно, бәрін ұмытайық. Не болды? Айтшы. Бат. Ол. Там один парень был вчера. Он тебя обидел? Кто он? Да он покойник. Имя его. Да шучу я. А ты кому? Кому балась? Он... Он пропал. Как пропал? Куда пропал? А, кузин? Он... Он спел. Потом был салют. И? Потом он пропал. Он у тебя айфон украл? Вот он баган, а? Да нет. Я его... Нет. Он меня... Короче... Ты должен его найти. Да что он тебе сделал? Я влюбилась. Влюбилась? Ой, Кудай Гашка. Моя дочка влюбилась! Сегодня же праздничек, кызым! Кім бара жақта? Кешіндіш бірлері! Пап! Пап! Не бұл? Я ж серьезно! Давай, найди его! Да кто он? Я не знаю. А ты кім бұздың? Я не знаю я! Енді айтты. А как он выглядел? Не знаю. Такой красивый. Это был один из них? Я ему шел другой. Пап, нет. Он фанат Дос Мухасана. А, фанат? Фу, это в корне меняет дело. Только в какую сторону? Шлама, кызым. Жылама, қызым, жылама. Жеті қабат, жердің астына кіріп кетсе де мен олар тауып беремін, қызым. Все, кеттім мен, жылама.
Давай, жеті дома. Де його іскати? Жағдай былай, Архарай. Нужно срочно отыскать одного парня, фаната группы Дос Мухасан. Примет нет, брак молодой и красивый. Ну, миссия. Все понятно? Нет. И мне непонятно. Ну я же работаю. Вперед! Скоро свадьба, скоро той. Моя дочь влюбилась. Сағындым сені, сағындым еркем, қызғалдақ толы көктемде. Сағындым еркем, сазымен көрген, қаңқылдап қаздар өткенде. Сағындым сені, аяулым. Келсеңші маған, келсеңші маған, тән болым. Қайда сен жүрсің? Аяулы еркем, нұрлы жас күлім,
жеткенде өзіңе арнап ән күйді шертем сағыныш сазы көп менде сағындым сені Любишь группу Дос Мукасан? Отвечай! Люблю. Срочное сообщение. Разыскивается главный фанат группы Дос Мукасан. Особые приметы. Носит желтые очки. Все, кто знает что-либо об этом человеке, просьба обращаться в редакцию нашего телеканала. Куда? Туда. Долго? Не знаю. Ты моя мечта,
моя звезда, ты для меня. Эй, кто-нибудь есть дома? Одна. Кешіріңіз, кім екен бұл? Здравствуйте, можно войти? Келіңіз, келіңіз. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз, ойыбай, айдана сіз ба? Кіріңіз, кіріңіз. Сағай, неге отырсыңдар, тұрыңдар? Келді, өзі келді. Кім келді, мам? Повестку из военкомата? Или Анджелина Джоли кальян принесла? Ой-ой-ой, айдана келді, айдана. Жүріңдер, паздалып ойдес. Айдана? Ой, айналайын, кел, кел, кел. Какой чудесный день. Входите, пожалуйста. Ойбай, на порогу не стойте, узынгын гой. Кіре бер. Я хотела кое-что спросить. А кто только что пел? Пел? Так это же мои мальчики. Мэки, мен жандарм. Здравствуйте. Привет. А мы это, не ждали, что ты придешь? Ну, я имел в виду, не подготовились, не переоделись там. Подождите. Подождите, мы тоже любим группу Тосмакасан, не так ли, мальчики? Да-да-да, любим. Махабатын гудрит кушин альделеп, екі жастық на-на-на-на-най-на-най. 16 қыз белокрылые лошадки. Тихо, тихо. Водовоз, водовоз. Молчите, я сказала. А кто это поет, а? Да это дворник наш пищит. А ты не обращай внимания. Водовоз. Тите! Стоп! Ты моя мечта, ты моя любовь. Ла-ла-ла-ла. На-на-на. Ла-ла-ла. Махаббаттың құдірет күшін әлдейлеп, екі жасты табыстырған жүрегі. Менің бұл жерде қатысым жоқ. Махаббаттың құдірет күші әлдейлеп, екі жастың табыстырған жүрегі. Жастық жалын асыл арман ниет, бақыт сыйлап ұсынып түгілдерін. Той үстінде тәтті күнде, тәтті күнде, шашу байла шат күлінде, шат күлінде. Ойларың, кел ашылсын болашақтың есігі, орын
когда к нам приходишь, ты должен сэс говорить, понял? Потому что мы реальные пацаны. Да. Где вода? Стоим, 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 продолжаем! Калай, көңіл күйің қалай? Жақсы ма? Хорошо. Что плохо? Стоп, мотор.